Ён вядома адзін пачынаў фестываль, была гэта група маладых людзей, якім хацелася нешта зрабіць. У кулуарах, калі размаўлялі, таксама пачула не адзін раз і не толькі ад Бода, але таксама і пачула ад Юрка Сенніка, які ў той час był u tej komandzie festiwalnej, że w pewnym momencie przestało być miejsca na festiwalu basowiszcza dla bardał. Nie chapała jego, tam było miejsce, gdzie Karalewa stawała rock muzyka, punkowska muzyka, a te bardy, piraliczane Bodam, Sierżuk Sokołowojusz, Aleś Kamocki, i one zastawali się siabrami, ale chciała się jakby skorzystać z tego potencjału i z tej muzyki być, tak jak tu u Bielskim Domie Kultury mogło być i mogli być i utulować się u tą muzykę. Tak, że zaczęło się z tego, że basowiszcza nie stworzyła może takiej prostory, aby słuchać z uwagą tej muzyki i Bielski Dom Kultury, Bielsk, stał tym miejscem. Musisz, Igor, перенять krychu odkaz na to pytanie. Bielsk rozumieją temu, że wy byli prosto w Bielsku. To był dla was prosto город i to krychu rozmowa про to, że dla nas bliska jest, tak? Jakby pra miejsca, jako jest bliska je u naszym życiu. No tak, to faktycznie nie chapaje woda temu, że ja nie brałem organizacji pierwszego festiwalu nie było. Ja znaję. Tak, że ja ale możemy skazać publicy, tak? Igor nie był przy pierwszym festiwalu, ale paśla jakby rozgrywał tę akcję. Zaraz na historycznej scenie говори. Dziękuję. No to jej siabryka przypomnieć takie sprawy. No Bielsk jakby rozumiem, że to był rodnym horodem dla organizatorów, ale tak samo u Bielsku nie było takiego festiwalu. Tak samo czuł i taką narrację, że to Haradok miał basowieszcza, Białostok zrozumiało tak samo na swoje wielkie białoruskie мероприятия, w Hajnowcu festiwal cerkownej muzyki, a Bielsk był bez takiej znakowej imprezy. No i właśnie Bardowska właśnie weszła w tę ruku i zaczęła pracować u Bielsku i na Bielsk w tym planie. Ale skażesz szczerze, faktyczna bardowska pieśnia była takim widem muzyki, jaki wam był u tej czasu 90 lat, taki samy bliski, czy to wciąż taki było больше prasiabrostwa? No tak. Ważne jest to, tak się siedział i dumał, że to Bardowską Wosień zawsze organizowali siebry. I tu wyszło tak samo plewca, jako witają. Zdrowo. I jakby w tym było wiele mnogo takich emocji i to był to taki szturszok, jaki nas objednował i hurtował. A dziś żurnalist, jaki tak samo siedmiu tu na scenie, niekielki chodą przy nachodzie każdej bardowskiej Wosieni pytał mnie, czy heta żwiaz organizuje bardowską Wosień, czy bardowska Wosień organizuje żwiaz. Właśnie tak, faktycznie u tym tak samo była prawda, тому że my się razem zbierali się przy nachodzie bardowskiej Wosieni, my jak siewrycy żwiazu i organizowali festiwal. I były to dla mnie osobiste, wielmi ważne momenty, bo jakby to сказать, że te siabrostwa my tak samo prawierali u bajach. I temu ja tak samo wielmi wartosne, tak, bo faktycznie думаю, że to nie to jest, że my jakby organizowali festiwal jak siebry, i on nie byłby takim, jakim on jest. Prawda, on pewnie nie był profesjonalny, można było niejakie rzeczy robić tam mnogo lepsze, ale tak samo dziękuję, czy думаю, że to dziękuję, że temu, że on miał taką atmosferę siebrowską i on był i niepowtórny. I to tak samo перекидала się, переливала się i na wykonawców, i na ośrodki związane z festiwalem. Środki chciała się prabywać. Tu organizowałszy, tam za sceną говоривши, u hoteli rychtowałszy się. To byli ludzie, z jakimi chciała się być. To byli ludzie, jakie byli objednane wokół jednej idei i prosto chcieli nešto razem zrobić. Od idejnych spraw, od, скажем, mastackich, tu Siabar był больше, czy Michała nie podystał, tak? A my zajmowali się sprawą, to było, jakby nikoli pośla takiego jedynstwa człowiek nie czuł, jak raz pośla Bardowskiej Wosieni.
I mam nadzieję, że ludzie to czuwali, prawda? Bo ty tak samo była tady z nami właśnie. Chciała się być, prawda? При кожній такій ініціативі є ще особливо, коли чоловік молодий просто і переживає так повністю, так? Якби інша перспектива сьогоднішня, так? Jak ty сказав, в 16 років, то я подумав собі, стільки років просто при такій одній ідеї, ale ja niesła i faktyczne siabrostwa tutaj właśnie witali się z Plefsoną, witali się z Tomką Sulimem, ma być jeszcze ktoś ci jość. Jak popatrzycie, to dawajcie priwitajmy z ludzi, які festiwal organizowali za te jahady, bo to niechaj nie będzie 30, bo historia daleka i długa, ale już taki spotykają się na tej scenie u 30 raz. Tak, Меняются и обставины, есть новые шансы, появляются перешкоды, ale головне, как працягваць. И я лічу кожную змену магчымасцю зрабіць нейкі прагрэс. Тому что фестиваль это jakby taki obszar twórczy, nie tylko organizacyjny, inaczej, nie tylko jakby, w sensie muzycznym, czy w sensie słowa, ale tak samo w sensie organizacyjnym. I właśnie z takiego festiwalu, gdzie wystupali tylko bardy z gitarą i z mikrofonem i ze swoimi wierszami, bardowska właśnie na przeciągu lat zmieniała się już u festiwali, jaki wielmi szeroko pokazuje białoruską twórczość, białoruskie słowa, białoruską muzykę. I odmieniał się nie tylko w tym planie jakby repertuaru i wykonawców, ale tak samo i zmieniał się i on zaczął wychodzić poza Bielsk Podlaski. Bielsk był jakby stolicą, jest stolicą bardowskiej Łosieni. Do tego dojdziemy, dawaj. Ikona tego festiwalu. I ten człowiek uniósł emocje swoje. Każdy, kto wiedział Michała Niempatystowa, rozumie, o czym ja mówię. Ciężko to słowami przekazać, ale to był człowiek z niezwyczajną estetyką. Estetyką tak samo relacji międzyludzkich i on jakby przyciągał do siebie ludzi. I pamiętam, jak młodzi udzielniki konkursu przyjeżdżali na festiwal, na konkursną uczestkę. I oni uglądali się zorki sceniczne, bo mogli zobaczyć tu czy Lewona Wolska, czy Zmicierowa Ciuszkiewicz, czy Kasiu Kamocką, a potem podczas rozmowy uwaga tych młodych ludzi zawsze przechodziła na Michała Niempatystowa. I Michał Niempatystow, można сказать, naprawdę był taki zorką w festiwalu, ale nie na scenie, a w tej siani bardowskiej właśnie. Pytaliście, aby jeszcze przypomnieć, kto miał entuzjastów, poczynalników. Ja думаю, że trzeba przypomnieć jakby pracownikowi dyrekcji Bielskiego Domu Kultury, jakie prosto przygalubili was. No, byli artysty, byli organizatorzy, trzeba wciąż taki projektować zał, projektować, wciąż to trzeba z festiwalu. Ja z wielką wdzięcznością pamiętam Serża Łukaszuka, jaki był wtedy dyrektorem Bielskiego Domu Kultury, ja kierował, że jest festiwal i że jest ludzi, jakim chcą chcieć i organizować мероприятия. Serdecznie dziękuję. Dziękuję. Tak samo dla nas, dla białoruskiej mniejszości. Czemu chyba nie сказать, że jakby odczuwają, że nas тут меньше ludzi jakby zaangażowanych i u rozwinięcia kultury, i zaangażowanych u śpiewanie, u muzykę, u stwarzanie, u literatury i tak dalej. I za słowami z Padra Mikołaja, думаю, że powinniśmy chyba cieszyć się, że nadal takie idei jak Bardowska właśnie przeciągujemy i dajemy możliwość prezentować kulturę w takim wyglądzie, jakim ona jest, tak? Ale tak samo i motywować. Długo говорили przed tym festiwalem, prawdę кажучи, z poprzedniego festiwalu rozmawiali, że ci wiernuć ideę konkursu. Ja wśród tych, jakie uważają, że to wartość. Konkurs dla młodych wykonawców. Chociaż u konkursie online, bo w tym chodzie proszę w formacie online, nie byli tylko młodzi wykonawcy, ale byli wykonawcy różnego wzrostu, jakim prosta bliska bardowska muzyka, prosta bliska autorska pieśnia i im chciało się przysłać zajawki, oddać swoją twórczość глядачам, słuchaczom, odważyli się na to i думаю, to pokazuje, że jest potencjał, jest ludzi, jakich warto czuć
jakich warto baczyć i dawać takie możliwości, dawać szans. Zaproszenie. Jak tam u Prazie sytuacja? Ситуация как минимум не штодзённая, потому что сегодня мы выступаем с моим гуртом «Босае солнце», за яким я не выходил на сцену каля 10 год. Прикладно апошні выступ, до речі, був на Бардовской осені. Перабольшваць, калі скажу, што у Беларусі для беларускіх маладых музыкаў гэта быў вялікі шанец, і гэта была вялікая зацікаўленасць, і не проста зацікаўленасць, як я ўжо казаў, што конкурс Бардовской осені сам по сабе даваў голас, даваў штуршок, даваў імпульс, каб новыя творчыя сілы мелі вось гэты імпэт ісці наперад, развівацца, рабіць, займацца гэтай музыкай. Гэта адзін з такіх вельмі важных матывацый такіх. І зацікаўленасць была вельмі вялікая. Я памятаю, што калі мне запрапанавалі стаць сябрам гэтага арганізацыйнага калектыву і займацца конкурснай праграмай, для мяне гэта таксама была і адказнасць, і вялікая удзячнасць, што я магу спрычыніцца да такой справы. І я, у сваю чаргу, вельмі стараўся прыцягваць да фестываля і як мага большую увагу, і як мага больш такой сучаснай музыкі, актуальнай музыкі. Можа, нехта са мной бы не пагадзіўся, што нейкія стылі музычныя, нейкія там гурты, можа, не до канца ўпісваліся у формат, скажем так, аўтарскай песні, у формат Бардовской осені, але для мяне тады было важна прыцягнуць вот гэтыя творчыя сілы, прыцягнуць той творчы мотор, скажем так, які быў Беларусі ў музычным асяроддзі да фестывалю. І дзякуючы гэтаму мне здаецца, што многія гурты, якія, магчыма, на пачатку могуць паказацца, што ему не ўпісваюцца ў гэты фармат, яны адкрываліся без новага боку. Так было, напрыклад, з гуртом «Рэлікт», Падляскім, і, вяртаючыся ў Менск, пераходзілі на беларускую мову, пачыналі цікавіцца беларускай культурай, новай музыкай і уваходзілі ў гэты кантэкст больш глыбока. І з іншага боку, Ілона, я там падключыўся крышачку раней і чуў, як Ілона казала пра тое, што у Бельску-Падляшскім вы заўжды адчувалі, што гэта вы меншасць, вас менш. Насамрэч, у Беларусі, прынамсі тых часоў, калі я займаўся конкурснай праграмай Бардовской осені, гэта таксама была меншасць. Гэта таксама было пэўнае асяроддзе людзей, якое цікавілася гэтай тэмай, якое было ўнутры гэтага кантэксту беларускага паэзіі, аўтарскай песні, музыкі. І Бардовская осень сваёй наяўнасцю пашырала гэтае асяроддзе, і ў Менску таксама. Na scenie Wielkiego Domu Kultury, a ja jak w składzie Ilon Friends zaśpiewała z Igorem razem na tej scenie. Dziękuję Tobie za ten podźwig, za ten wysiłek. Tak że Igor tak samo miał swój moment na scenie Bardowskiej Wosieni, a zaraz każdy z nas będzie miał swój moment, bo patrzyli z wierszą, patrzyli z rozkazą, rozmową patrzyli z pieśni symbolu. I ja chciałam, abyśmy zawierszyli pieśnia i innym symbolem tego festiwalu. Konkurs. Jaka jest ta pieśnia? Że Wosień nie może być wielmi ważny dla festiwalu Bardowskiej Wosień. Proste a słowy, proste a reczy, chleb na stole, poły miał pieczy. Leta tak prosta, leta tak dobra, jak z pokoju zależnie płatkodu. Prosty ja słowy, prosty ja reczy, prosty ja słowy, prosty ja reczy. Wyciekam z nim zimowej parolu, udronie baćkowskim usłowach znajoma. Joszczyca resa, joszczyca maca,
Застаўся нам яшчэ адзін крок, каб зразумець. У альбоме «Летапіс» з'явіліся таксама песні на вершы. І там ёсць вершы розных беларускіх паэтак, знакамітых. Але сёння на бардаўскай восені мне вельмі хочацца заспяваць верш сваёй лепшай сяброўкі, песню на яе верш. Таму песня «Наростань». Стою скалечаны ад бегу на ростані сваіх глыбін. Душа спакойна цьмяна рэжа крывы аб заўтра ўспамін. На ростані сваіх глыбін, на ростані сваіх глыбін. Смоком солью и столь гучные шумы. Неужо все, неужо доволи душу горле в тишине. Столь гучные шумы и столь гучные шумы, душу горле в тишине.